Adalan tayo iti daytoy agundaway, isot na ibatay iti maysa asaludsod. Anya daytoy asaludsod. Makasao kadi dagiti natay, dagiti sibibiyag. Dayta ti suheto ngayon tayo warwaren iti daytoy ngayon tayo panagadal. Ado dagiti mamati ken mangibagbaga nga nakita da daydi ama wenno inada wenno lolo lola wenno nakita da nga sibibiyag iti maysa anatayen kayat nga sawen nga nagsubli nga nagpakita. Anya ti kuna tinasanto na surat may papan iti daytoy. Palubusan dak nga mangbasa iti sinuratan ni Hari Solomon. Ni Hari Solomon iso ti mapapati akasiriban a tao a nagbiag ditoy rabaw ti daga. Ken mapapati pay nga iso ti kabaknangan nga nagbiag iti rabaw ti daga. Kasti ti kunana iti Ecclesiastes 9 versikulo 5. Dagiti sibibiyag ammuda amatay danto. Ngem dagiti natay dida ammo ti anyaman. Kayat ko nga imutiktikan tayo nga nalaing dayjay maudi apaset. Dagiti sibibiyag kunana ammuda amatay danto. Ngem dagiti natay anya ti kunana adda basit ammuda. Haan. Dagiti natay kunana ditoy dida ammo ti anyaman. Awan ti ammuda. Agsipud ta natay da nga rod. Iso nga dagijay kun kunatayo nga nakitak ni lolo, nakitak ni lola, uno ni tatang ko, ni nanang ko, ni uncle, uno kabsat ko. Saan apudno nga isuda dagijay? Deta ti kunati Biblia. Awan ammuda. Basag ito'y Henesis 3:1 kastoy ti pinangrugyan na dayta nga patpatyen ti tattao. Henesis 3 versikulo 1. Itan ti uleg iso idi ti kasisikapan kadagiti amin nga animal iti daga nga inaramid ni Jehova Dios. Ket iso kinunana iti babae. Pudno aya a kinuna ti Dios saan kay amangan iti amin na kayo iti minuyungan. Laglagipen tayo nga ti uleg saan nga iso ti agsasao. Ngem adda nangaramat iti dayti uleg ket nagsao. Ti ammo ni Eva dayjay uleg ti kasarsarita na. Ngem siya sino dayjay kasarsarita na? Awan sabali no saan ani Satanas. Daytoy ti makunkuna nga espiritismo. Pannangaramat ti medium. Ni Satanas inaramat na dayjay uleg a medium. Medium. Dayjay. Iso ti kunana ditoy. Ditoy 2 Corinto 11 versikulo 3 iti umuna paset. Inulbod daydi uleg ni Eva babaen ti kinasikap na. Inulbod na. Babaen ti kinasikap na. Dayta ti kunati na santuan a surat. Ngam laglagipan tayo nga ni Satanas ta idi aramid ni Satanas iso ti mangal alilaw. Juan 8 versikulo 44. Deta ti aramid na mangal alilaw, mamapatay kunana ti Biblia manipod ididamo. Agsipod ta iso ti nangyeg ti patay. Iso nga ti gandat na mamapatay. Dayta manipod iti dayding aldaw mangulbod ti panggep ti diablo. Iti panangaramat na iti medium. Medium.
ni Satanas tinagturay iti medium nga uleg. Pinagparang na nga ti uleg ti nagsao. Imparang na nga ni Eva ti makisasao iti uleg. Impagarup ni Eva. Nga iso ti makisasao wano day di uleg, isot makisasao kenkwana. San na nga mo nga ti kinapudno na nakisasao ni Eva iti diablo wano ken ni Satanas. Ket dagiti aramid iti kakasta, nga aramat iti medium kadagiti yung aldaw, laglagi po nyo nga ni Satanas ti kasarasarita da. Mangtedak kada kayo ti may nga istorya. At damay sa nga kay eskwela kidi, ket kadagiti nga tiyempo, na singed amangas kasaba. Amoyo daytoy agsipod ta nadikket ti puso na kadagiti Tagalugak. No bilang adda saan at Tagalugak nga dumdumngeg ket saan yung ammo saludsudin nyo daytoy kadagiti Tagalugak. Kinaeskwelak daytoy idi. Inaw na nga amang umsyak. Ngam idiag kay eskwelaan kami, may kapaminpatnan nga ag-eskwela iti dayta nga daras. Ket tinagan na Job. Amoyo ni manong Job. Okay. Ket nga sabay ijay pugod. Ijay pugod at dada kakabagyan mi ijay. Dati antik ijay, adda uncle ko ijay. Dua pagasawaan nga kakabagyan mi ijay. Ket adumot digitian anak da. Ket adu dagiti kalugaran da nga sabay ijay ni manong Job. Dayjay may sa kasinsin mi. May samot nga mangas kasaba iti sabali nga sekta wano relihiyon. Ket daytoy naminsan nga rabi mangas kasaba ni manong Job. Daytoy ket ni manong Job ti nang istorya. Ken naipadamag pay dagiti kakasinsin ko kanyak. Ta daytoy nga kasinsin ko mangas kasaba met pastor nga kunada iti sabali nga sekta ngem daksanggasat awanen iti daytoy nga biag. Ket idi nga mangas kasaba ni manong Job adda bimtog iti likod. Ket talyawan da daydi kasinsin ko. Ket idi ko naglablabutabon tingiwat na agsao-sao ti hangamawawatan. Ket naglaing agsao. Ngem haan na mawatan ti sawsawen na. Ket kunada digiti tattao nga nakakita agmid-medium. Ni manong Job kasto iti imbagana. Inigpilan na wano inalan na di Biblia nga iniggaman na iti kasto iti panaggam na. Itinagan ni Apo Isus anyang espiritu ti addaken ka. Kunana ni manong Job. Ket dayjay kasinsin ko nga aglablabutab tingiwat na nga adadyayen nga agidida iti dagata nabtug nga rod. Ado tinakang timbagana, ket timbagana Satanas kunana. Anya ti sinaludso ni Mang Job kunana anyang itinagan ni Apo Isus anyang espiritu ti addaken ka. Ket kunana nga simong bat ti kasinsin ko Satanas. Iso nga adu ti saan anamati kenkwana iti panangas kasabana. Dayjay kasinsin ko adu ti hang anamatin manipod idi. Agsipod ta ni manong Job kuna kitain nyo kakabsat ken gagayem. Iso na nga mismo tinang ibaga kuna nga ni Satanas ti adda kenkwana. Dayta ti aramid ni Satanas. Agar aramid ti medium. Kasti ti kunana iti nasantuan nga surat. Iti Levitico 26, 20, versikulo 6, ken 27. Kasto iti mabasa. Daytoy ti impaganetget ni Apo Dios ken ni Moises ngay bagana kadagiti tattao na. Awan to ti masarakan kan ka uray maysa ngagpalasat iti anak na alalaki wenno iti anak na babae iti apoy.
maysa ang mga ramat iti panagpadpadles. Maysa mamuyon. Iso ko dati buybuyon ket haan nga anamungan ni Apo Diyos dayta. At nakapadasa kidi mga kasaba kijay aringgay. Napukaw ti kwartak nga nasurok nga 4,000. Ket kadagiti nga tiyempo 1980s nangina pa dayta 4,000 idi. Ken adda 50 nga dolyar nga impawit ni ipag ko nga panggatang ko ti daytay tire guma ti lugan. Tadda lugan ko idi nga tamaraw. Ket kunaday di bakit nga aking balay ti paggiganan mi. Pastor, adda mo ka mamuyon. Ngem iti karabyan na, daytoy ti suheto nga iyadal ko. Iso nga dakkala sulisog kanyak dayjay, ta dayjay 4,000 ka napukaw. Kun dayjay $50. Ngem, kunak Apo tulungan nak, ta saan nak ama sulisog. Iso nga haanak nga napan nagpabuyon. Mamuyon. Wenno may sa amang salsalamang ka. Nagitag salsalamang ka. Sino mga isursuro ka kita? Ni Satanas. Wenno managan anito. Wenno may sa ama nagilabag. Wenno mangkukulam. O man nakiuman. Kung nakadi kadagiti mangkukulam. Wenno may sang aswang. Wenno may sang adda karkaranding na. Ya kamo no ya kaya nga sawan day karkaranding na mabaling amuyo. Ti sa sinuman ang mga ramid kadagitoy iso ti makarimon ken Jehova. Makarimon ken Jehova. Ket iso ket gapo kadagitoy kinarimon ni Jehova a Dios mo pagtalawon nanto ida iti sangwanam. Deuteronomio 18 aging ganat 12. Dayta ti pakasarakan. Dayjay bagagtatay nga Levitico, mabali niyo pa yung kabasahin. Isurat yu dayto yung Levitico 18, aging ganat 12. Agpadpada dagiti medium ti espiritu ken dagiti makibalbalakad kadakwada napapatay da ijay Israel. When ang Israel lang dayta? Kasta ngamin ti panang pilosopo dagiti daduma kadagiti pagayatan ni Apo Dios. No karimun ni Apo Dios dayta kadagiti an Israel idi haan na karimun itan. Awan ti mabasa tayo nga kasjay. No daytoy ket aplikado kadakwada aplikado met kada tayo. Nya pay ti kunati na santo na surat. Dito'y napartak ti oras tayo. Dito'y Job 7, 9 ken 10. Kastoy ti kunana. Kas iti ulep nga agrunaw ken agpukaw. Kasta ti umulog iti tanem, dinto umulin, dinto sumublin iti balay na. Uray ti nagsaadan na dinan tumalasinen, uray kaano. Hindi ko na. Kas ti ulep nga agrunaw, unwag pukaw. Kasta ti umulog iti tanem. Kaya't nga sawin, kasta di tao nga natay, nga na itanem, dinto umulin, dinto sumublin, iti balay na. Apay nga rod nga kunada no ko, imay ni inang, kuno imay ni tatang, kunada di gijay duma. Saan nga iso dayjay? No iso dayjay, apay nga rod nga mabuting ti tao. Wain. Apay nga mabuting ti tao. Iso nga laglagi po niyo. Idi na igarangugong ni Satanas dito'y rabaw ti daga. Kadwana dagiti apagkatlo ti anghel sa dilangit. Mano ti anghel sa dilangit, santay nga amuno mano ti bilang na nga talaga. Ngem iti libro, iti Biblia, ibaga na nga 10,000 times 10,000. Aduday ta. 10,000 times 10,000 plus thousands and thousands. Kuna na di Apokalipsis. Mabilang mo dayta. Iso nga adu ti ahente ni Satanas nga mangsulsulisog ti tao
ken mang papatay. Ni Satanas ti mang papatay. Ang nga ni Apo Diyos. Tati ni Apo Diyos mangted ti biyag. Ni Satanas isot nang ngiyag ti patay. So nga tayo kunada no ka innala ni Apo Diyos saan? Ni Satanas tinangala tanatay dahi. Ngam tinapan ken ni Apo ket dahi anges na. Anges. Ngam dahi anges latahan na mabalinti agsauhan na mabalinti gragsak awan. Dahi natay awan ti amuna kunana ni Ari Solomon. Awan ti amuna. Laglagi pun tayo dayta. Nya pa iti kunana ditoy dagiti natnatay maturugdan iti tanem nga awanen ti puutda ket awanen amuda. Awan amuda. Isong wala dahi binasak manitay kasla kin dahi binasak itay agpadada ibagada nga awan amuda. Awan ti puutda. Ecclesiastes 9:5 ken 6 ken mabalin pa ijay 10 nga basaen. Ito'y umuna nga Timoteo 4:1 kasti kunana. Alistuak ta ni kasla karugrugi pa lang kat nandaniman maibos ti urasen. Nalawag unay ti panagkunana ti espiritu kadagiti uding aldaw. Dagiti dadduma sumina danto iti pamati nga ipangagda dagiti espiritu amang solisog. Mang solisog. Ken dagiti tattao, ken dagiti sursuro, dagiti demonyo. Dahil binasa kita tayo, dagiti mangkukulam, aswang, mamuyon, dagiti ket aramid ti demonyo, dagiti. At haan nga pagayatan ni Apo Diyos, amin nga haan nga pagayatan ti Apo, aramid ti diablo, wano ni Satanas, nga awagan tayo ti demonyo. Laglagipin tayo data. Napatig nga laglagipin. Isot gapuna, patpat dumdungag, nga dagitoy nga sasaw ni Apo Diyos, nasaya at nga salimot-metan tayo, petpetan tayo ida, nalabit nga daduma kada kayo nga dumdungag, ket maisupadi daytoy iti pamatiyo ita, ngem no kayat tayo nga ni Apo ket naragsak, iti panagbiag tayo, ket naragsak tayo met iti Apo, masapul nga suroten tayo ti pagayatan na. Ni Apo Jesus, ti patyen tayo. Tadagiti basbasak, dagitoy ti pagayatan ni Apo Jesus. Utuben tayo, dagitoy nga espiritu, dagiti medium da, espiritu da amang sulsulisog. Nakapapati unay agsipud ta aglalo no dadagitay mangagas ay kakaslan nakapapati digay ngem ti Biblia ibagana nga no saan da nga agsao iti linteg ken pamaneknek awan han nga pagduaduan nga awan ti kinapudno kadakwada. Masapul nga dagiti agaramid kadagiti banbanag kakasta masapul nga salimot-mutan dati sa nga pulo nga bilin. Dahil ti pagilasinan. J. English kunana, to the law and to the testimony. Anya ti kahit nga sa onday jay. Tilinteg. Ken ti testimonyo. Anya ti testimonyo. Dagiti kapadasan. Dagiti tattao ni Apo Diyos. Dayta. Anya ti kapadasan dagiti tattao ni Apo Diyos. Malagipyo dagiti kapadasan ni Ari Nabucodonosor nagtagtagainep at duma dagiti magician na sumasalamangka kenkwana nga agiulog ti tagtagainep ngam handa nga naiulog ti tagtagainep na apay. Sino ti nangiulog ti tagtagainep na? Ni Daniel nga iso daytoy ti tao ni Apo Diyos. Ni Daniel dagiti malagipyo idi ni Nabucodonosor nangaramid iti ladawan adakkel. Ket kunana agrukbab kayo iti daytoy. Ni Daniel wenno dagiti talong Hebreo saan da nga nagrukbab apay
agsipod ta ibagati sa nga pulo nga bilin, nga awan sa bali a Diyos mo iti sangok. No nagrukbab da, impakita da kuman nga, dinaydayaw da dayjay Diyos ni Nabucodonosor. Ta ni Nabucodonosor, agturay iti Babilonia, ti Babilonia, saan da nga mamati iti Diyos. No pay no kasta, gapo kadagiti adu nga kapadasan ni Nabucodonosor, nga nakitkita na ken kadagiti pamaneknek, testimonyo ni Daniel, ken dagiti talo nga Hebreo, nga kadwa ni Daniel. Anya ti testimonyo da. Impurwak da ni Daniel ije rokib ti leon. Ngem ti anghel kinipet na dagiti ngiwat dagiti leon. Impurwak da dagiti talong Hebreo nga saan nga nagkorno iti day diladawan. Nget impurwak da iday iti apoy. Ngem saan da nga nauram. Dayta ti pamaneknek, may sa kadagitoy dagiti pamaneknek, ngay pakita ni Apo Diyos, kada tayo tapno iti kasta, saan tay kuma nga bareng-barengen, dagitoy nga panbanag. Dagiti agar aramid, kadagiti datlag ita, tati Biblia ibaga na dito nga, dagiti ulbod nga mamadto, ulbod nga manursuro, agpakita dati datlag, ket kaslanto nakapapapati iti imatang dagiti tao. Ngem saan damat nga salimod matan ti nga pulo nga bilin. Anya ti pagngilinan da. Sa baling aldaw. Haan nga dayjay intuding ni Apo Diyos na kunana laglagipem. Ti aldaw apan naginana tapno santifikare. Anya aldaw dayjay. Maikapito ng aldaw. At nakasarsaritak idi na minsan. Nga ti amuna nga may kapito Domingo. Ngem kunana dayjay kasarsarita na mistra daytoy kunana dayjay mangaskas dayjay layman nga mangaskas kasaba awan la ti kwayo ditoy madam kunana mistra ti datay diksyonaryo adda kuna di mistra ket pinaala na kini lakay na dayjay diksyonaryo jay library dadati pag-iskulaan. Ket idi kitaan da, permiti partak dayjay asawa na nga mangkita. Ti Domingo kunana, first day of the week. First day of the week. Kinita dati Saturday. Seventh day is Saturday, seventh day. Dayjay mo ti isuro-suro dagiti mimistro idi ununana. Ngam adda pa nagbaliw na agsipod kadagiti adu nga dibdibati nga mangmangag ti tattao iso nga binaliwan da nga kunada ket mangrugi tayo ti ko Lunes nagbilang apay nga Lunes ti pagbilangam ket kitam di kalendaryo ket unam dayjay Domingo una na markaan nga minti nalabagaw dayta nalabaga inaramid laeng ti kodeta dayjay nangaramid ti kalendaryo dayta isugga po na patpat ka dumdumngeg nga nasayaat nga agadal tayo tinasantuan asurat tapno mamuan tayo ti pagayatan ni Apo Diyos. Ket inton agsubli ni Apo Jesus nakasagana tayo to amin. Ited ni Apo Jesus dayto kada tayo nga damag tapno iti kasta saan tayo amaalilaw. Laglagipon tayo dayta. Dagitoy nga damag isu ti damag anay batay iti ayat. Agsipod ta saan nga kayat ni Apo Diyos, saan nga kayat ni Apo Jesus, malilaw tayo. Ti kayat ni Apo Isus ket mamuan tayo ti kinapudno ket pagbiagan tayo digiti nga kinapudno tapno iti kasta naragsakto inton umay. Agsipod ta ni Apo Isus natay ngagpaay kada tayo amin a tao diti lubong tapno iti kasta saan tayo mapukaw no diket maiglorya tayon to. Dayta ti pakabuklan ti adal tayo iti daytoy agundaway. Ket no bilang adda dagiti salasaludsudyo agsaludsud kayo saan kayo nga sarimadeng saan kayo nga anyo dayjay ikuay kita saludsudyo tapno iti kasta ket malawlawagan dagiti adda nga salasaludsud kadagiti panpanunot yo. Ala
ti ipapatay laglagipon tayo iso ti pannakarosngi ti panamarswa. Okay, anya ti kahit mga sound DJ pa rosngi. DJ damili, nadaltay din na minsan, mainayon ti anges ti biyag, nagbalin a kararwa si bibiyag. Ngam numarosngi, pada ti papatay iso ti pannakarosngi, DJ panamarswa. Ti panamarswa ket addition. Pitak, uno damili, na nayunan ti anges ti biyag, nagbalin a kararwa si bibiyag. So nga, imbaga, naadaltay din na minsan, nga ni Adan, kararwa si bibiyag dayta. No kastang rod, ti kararwa matay. Wen, ti kararwa nga agbasol ko na matay to. Pakasarakan, Ecclesiastes 9. Basahin nyo dayta. Tiag, ti kararwa nga agbasol matay to. So, gapuna nga, laglagipin nyo, laglagipin tayo, nga inkabil ti Diyos ti anges ti biyag ken ni Adan. Ket no maikat pumanaw dayjay angesen no matay ti tao, dayjay anges agsubli ken ni Apo Dios. Ket dayjay bagi agsubli mo lang ti nakaalaan nga tapok wenno daga. Ngem laglagipin nyo daytoy. Inton umay ni Apo Hesus. Gapo ti pan nakabalin na. No bilang tadda kanto di tanem kunana ket kasaladay di naramid na kini Lazarus. Upat nga aldawnan ni Lazarus ije tanem. Kunana ket Lazarus bumangon ka. Bimangon ni Lazarus. Nga si papatapat iti lienso. Nga lupot. Agsipot takasta ti pumayan di. Patapatan dati puraw nga lupot. Well, iso nga dayta ti adal tayo. Iti dayti nga gundaway ni Apo Dios ti mangbendisyon kada tayo amin as sangapada agkararag tayo. Amami anasantuan agyaman kami ken ka. Agsipod tay palagip mo manen kada kami ti maysa nga kinapudno ket sapay kadi ta no bilang tadagiti dimngeg ket adda sabali nga sursuro nga amuda iti panunot da kasakbayan nga nangegda dayti nga damag. Sapay kadi ta idisoda dayta nga patpatsyenda ket daytoy pagayatam iso ti awaten da ken patsyen nga tinatay awanen ti ammuna. Saan nga sumubli iti balay na. Saanen nga umulin iti balay na. Ket daytoy maysa nga aramid ti demonyo wenno ni Satanas. Agsipud ta ti aramid na isut panangalilaw ken mamapatay. Bendisyon ang mga rod sagtunggal may nga dimngeg, dahito iti dawatin may pakpakasi tinagan niya po mga Jesus. Amen.